na om maw. En Tedim, Tedim ci kei ding in ah, tua ciangah i khangnote luang 40, luang 50 khawng a nunna, luang le ban vai hi zel a cia mate a nunna hong pei, hong pei ngiau ding. Falam ah luang 100 tangin nunna pia. Tedim ah luang 50 bangin nunna pia ngiau ding in ah. A tua ciang Min Aung Hlaing te lang Kawl khawng pan kahto kei leuleu leh. Tua pen ei i khangnote, i thautawi khangnote a nuntakna uh pammaih lolo hiam cih khat pen tua zong lungngaihhuai ka sak mahmah khat om ahi ve. I muh kibang lo phot, i et dan kibang lo phot, a ciang tua zong, a ngimten na ngimngim phot le luna maw, a hiang kei ngaihsutna tua kong gen hi cin khangnote tungah ka gen nop ahi ve maw. A hang in ah, dena kong gen, go theih pen a kisuksiat taktak ahi a, tawmcik partial damage, nengcik bek a kisu ahi zong, tua pen a lim bang lim hong lak hiam cih leh, tawlanzi pen U-turn, the revolution lamah hong lut hi lo hiam cih pen na mitkha uah hong deihsak kai ve. SAC tawh kipawl zawzen a, CNF in ah, CNDF te a ben kawikawi a, Rihli khem khawngah, Sulbung khawngah, a tuamtuam ah a ben kawikawi ciangah pen tawlanzi pen U-turn hi lo hiam cih pen i phawk ding kai ve maw. Nidanga Khamtung bup, Chin Pyine bup ah tawlanzi tamate 90% CNF in training pia ci ni. 90% bang CNF in training pia. A hiang tua pen kho nong pai in ah, CNF i nuai-a bek tawh hong piang khin lo cih cianga mipite in ah representation lunggulh, tua teng tawh ICNCC cih khawng, tua khit cianga CJDC cih khawng, a tuamtuam teng pusuak in ah, tua teng om tak cianga representation mipi aw kiza leuleu, makai tuamtuamte aw kiza. Makai tuamtuam teng aw kizak cianga CNF te aw pen ong neu ahih ciang lawmte lungkim loin ko bangbang hileh pusuak ung, ICNCC nusia ung, thuneihna zong taipih ung ci hiau hi ve. Tua tawh Chinland Constitution ong bawlin tua khit pana pen CNF lo khempeuh, non CNF khempeuh pen CNF in gal ang mu. Tua hanga CB bang do kei inah Mara zong do. Tua ciang non CB ahi ZRA zong do. A veka a banbana do. A nang zo ta om lo. ZRA zong ekteh liang ma tai. Zoland te bel ekteh liang a kibu. Kido cian om lo cia ekteh liang a kibu. Tua lo, CNDF te pen ekteh liang ma tai. Suk zo lai. ZRA Eastern sang suk zo lai. Tuna mun a muala lut kik nai lo limlim phot ai ciang maw. Tua lo Mara a kibang mai lel. Mara lam ciang pen AA themkhat hong om in themcik, bangci le amai kiu dan a kiu en leng tuamcik kidang. Tua lo CB sunga makai a muanhuai penpen CNDF, ZRA Eastern nangen dem zo lo tong kibang ai ve, bang hang cin a mun a muala tun lut kik nai lo. Ka gen nopna tua taka credit lak sawn ding bel bangmah om tuan lo. Bangbang hileh SAC tawh kipawl CNF mah inah khamtung teng nuai ai ve. Tua laitakin Tedim la ding, Tedim teng ding cih project cihte pawl pen kinaupang khemna hi lo hiam cih zong tua pen, a ngaihsun thei ten i khuakah maw, tawlanzi bekbek guang lo a, innkuan cih khawng, nu le pa cih khawng, sanggam cih khawng a ngaihsun kik thei ten na khuak vuah a diakdiak a thautawi maw khangno ten. ZRA na hi uh zong, Zoland na hi uh zong, CNDF na hi uh zong, hiten na ngaihsut kik ding uh. I tawlanzi cihcih pen Tedim, Tedim i cihcih lak ding, lak ding, SAC cihcih hanga a SAC tawh nidanga training hong piaten hong kap ahileh tua pen tua banga mu thei lo lai ciang, tua ten na tawlanzi bek themcik khiam inah nu le pa na neih lam, na sanggam na neih lam, na u na nau na neih lam tua zong ngaihsun kik leuteh bang hang hiam cileh kong deihsakna ah, mi tampi tak i nunna piak mana kikhelna a piang hi lo. Kikhelna i cih pen gambupa kipawla diankhop cia kikhel hi na. Kawlgamah a vei teng bekin diangin a tun a vei lo honpi khat, Min Aung Hlaing nuai-ah mihaute honpi khat a om a om mai, tua ciang mipite a om a om mai, Kawlte 90% val a om a om lel. Nidanga innsung khonga kuang sat ciang bek a om uh in, Tua khit ciang a om a om ta uh. Tua leh bang dinga hih teng pen taiyinta inah, taiyinta galsim banga ngaihsun. Tun Ta'angte denai cih lei susia ta, bang hang cih leh amau pen defensive mode ah lut ta ahih ciangah lei suksiat kul. A dangte zong hi leh tun Mindat lam zong kigin hong kul ding e. A tua pen SAC tawh a kipawl ding leh tun CNDF leh CNF te kidelh lai banga pen supply shortage om e. A hang pen thauvi thautang pen ei le ei a bawl lawm sam lo ahih cianga supply shortage a vante kicing lo pahpah. Tua ciah kua tengin supply ngah? SAC tawh hoihtak kiho thei ten supply ngah. Tua leh CNF leh CNDF pen SAC tawh kua kiho siam zaw? CNF pen a zah 10 ma a siam zaw hi ve. ZRA leh CNF zong CNF pen a zah 10 a SAC tawh kiho siam zaw hi ve. Tua veve pen bang dinga tua Tedim cih khawng va ci kutkut, va ci katkat ding. Tua ciah tua pen tu laitaka common sense, i khuaka revolution mindset pen themcik a khiap tuak le khiap dinginah innkuan, beh le phung, i gam, i gam limomsate ahi zong mate, i mun i mualte. Kei nen tun Falam bangzah taka sum. Nidanga Falam myone i cih sung bupah, ahih kei leh Falam district i cihna sungah Rihkhawdal om dinga, Khawmawi om dinga, a veka om ding ve. Tua leh tua teng tun kuan kem? CNF in kem ahi ve. Puite a in a kemna leh kem lo ahi ve maw, Puite a kep hi lo, CNF i kep hi lel ngel ahi ve. Tua dan, tua leh tun zong Tonzang pen Zomite khut sungah, Zoland ahi zong ZRA te let ding kim lai, kua khut sungah om? Pawlkhat in Thang Suan Mung khut sung sa ding, hi peuhmah lo, Thang Suan Mung khut sung hi lo, a kua khut sungah om? CNF khut sungah om ngiau ahi ve. Tua pen bangzah a na. Tua ahih ciangah Tedim lak kei cih zong thupite napi in, hiang Tedim sang tu laitaka poimawh zaw thei ding pen bang hiam cih leh Khaikam kim pan hong kuan kik thei ding uh, Konglen lampi ah, Hiangzing ah, Mualpi ah hong kuan kik thei ding uh. Tua hong kuan kik pen hun beisa nung deuh a na nan dan vua nan kik kul kha mai ding. A hanginah Kali Dakasa, Cikong MOC, hihte pan pen honpi khat hong letto thei ding. Ahih kei leh Western Command, Monywa khawng mahmah pan zong a tuama tat, hong pai maimai thei, zong pai tuan lo thei. Hih pen nan kul ahi ve. Tua ahih ciangah tua pen Tedim lak zong thupite maw. Ahi hang Tedim la dingin a 50, 90 khawng nunna pia ding. Tua ahih ciangah a 100 khawng bah niangnuang ding. Tua ahih leh naupangte a cian laite morale, a lungtang uh na lo tai. Do nuam, that nuam, ahi hanga tha in pia lo ding e. Tua hanga hih bangcia tactics, tat dan, luhek dan pen khel siam ding kisam. Nambat khat, Mualpi, Hiangzing kim hoih taka control zawh ding thik kisam. Hong lut beh dingte lut beh lo ding kisam lel. Tua lo CNF te zong checks and balance bawl thei ding kisam. No CNF te cianga pen SAC tawh kipawl lo bang kha dang na ngaihsut kal vua, amau pen hoih taka kipawl in. Tua pen checks and balance om lo leuleu ahih cianga amau pen gualzo luan nopsa lua. Tua khawng zong i ngaihsut zeuhzeuh zel ding kisam maw. Tua cia Zomite in pen hih dana bangci dia Zomi lengchen nangin in zong tui bang gawm thei liai ai leh hih CNF i supremacy, amau bek lian ding cih ngimna pen a dal om vet loin maw, a dang a dal om se loin hoihtakin mu thei ciat lel ziau leng zong. Tua hileh Zoland ahi zong, CNDF ahi zong, ZRA ahi zong, Mara ahi zong, common enemy, common tactic, common strategy, lampi tuamtuam sat theih ding le ngaihsut theih ding om ding hi ve aw. Cih tua teng gen pak ni, tam gen leng zong lah kimang lo thei mate. Ahi zong tua ka gen khempeuh pen dena a go theih pen U-turn pan a go theih hong kisuk dan mah a, revolution pen U-turn lam hong pai inah, de-revolution lam hong lut inah, election pen schedule om khin ta. Tua ciah tua dinga election a awngmin zawk nading, a lemtang zawk nadinga campaign kibawl. Tuate ah bang cih suhdawng, bang cih etdan om thei ding hiam cih ngaihsut piakna hi inah, kei i mimal ngaihsutna hi cih hong gen nuam ing.